Sintar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay no do mga tugang. Webes po ngunyan, petsa 3 sa bulan kan Oktubre 2024. Ini po ang bareta alas 12 sin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardy Ladda, ini ba? Enot sa headlines ito yung darakula mga bareta sa lado lokal. Albay Governor-elect Noel Rosal, opisyal lang nagsumitir ng COC bilang gobernador kan Albay. Legazpi City Mayor Geraldine Rosal sa girarayman na madalagan sa pag-alkalde kan syudad sa 2025 midterm election. Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin ipinaliwanag ang sa iyang plano na pagdalagan bilang second nominee kan party list. Pagsuporta asintabang sa Legazpi City siniguro. Comelec Bicol nangapudan sa mga aspirante na asin suportadores na mantiniron ang pagkakaigo ng healthy competition asin pasi orden sa kondukta kan filing kan COC asin 2025 midterm election. Alkalde Kaloy Baldo kan Kamalig pigrekomendar na sa Kamalig Water District na maghagad nintabang sa DENR Bicol manungod sa problema sa water source kan munisipyo. Sa lado nasyonal, pagsumitir ng Certificate of Candidacy, dahin in extension, sigon sa Comelec. TESDA, most trusted na ahensya ng gobyerno sigon sa survey. Atab na pagpapatob ng gun ban para sa 2025 elections, pigada lang kan PNP. Overall chairperson kan Quad Committee kan Kamara nangako na uubakan gabos para maresolberan ang Barayuga case. Sa bareta sa ibang nasyon, United Nations Secretary General Antonio Guterres pigdideklarar ng persona non grata asin bawal ng maglaog sa Israel. Baretang Sports, Meralco Bolts nilampaso ang Macau sa East Asia Super League 2024 to 2025 season sa kawat na ginibo sa Mall of Asia Arena. Yan ang headlines. Kunyan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Opisyal nang nagsumitir kan sa iyang sertifiko di kandidatura si Albay Governor-elect Noel Rosal kasubagong aga Oktubre 3, 2024 sa Commission on Elections Albay. Ini matapos ang ginibong banal na misa sa St. Gregory the Great Parish na inatindiran kan sa iyang mga suportadores, mga residentes kan malalay na barangay, opisyales sa sinang sa iyang mga kaalyado. Sa iyong pahayag, sinabi kay ni na para may pagpilian ng mga albayano, sa giraray na siya managsumitir ng kandidatura dahil sa kanisya anang gana ka nakalis na eleksyon sa rosa sa iyang promesa iyo ang tabangan ang mapakaray ang probinsya. Mientras na nagsunad naman ng COC si suspended Legazpi City Mayor Geraldine Rosal sa Comelec Legazpi bilang alkalde kan syudad. Pinasalamatan man ni Rosal ang gabos na nagsuporta sa inda sa pagsasabing dakulang kogman para sa inda kasing kan sa iyang agom na sa ibong kan sa indang mga pigagian bilog manggirari ang suporta kan tao sa inda. Kaibanan niya sa opisina kan Comelec Albay ang sa iyang agom na si Mayor G. Si June Alegre na nag-file bilang Vice Governor asin si Kaloy Loria naman bilang 2nd District Congressman. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus, now with zinc, mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Da ipapabayaan ang syudad kan Legazpi maski nasa Kongreso. Ini ang ipigpromisa ni Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin matapos na konfirmaron na dai na siya madalagan bilang alkalde kan syudad dahil
Siya ang magiging second nominee kan party lists. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Garbin, sinabi kaini na kinahuron siya ni AKB first nominee Congressman Zaldico na magbalik bilang kongresista dahil sa kaipuhan siya sa Kongreso. Dahilan kaini ang solamenteng option kan sa indang kampo, iyo siligan ng mga barangay Bicol President Board Member Hisham Ismail ang madalagan pagkaalkalde kan syudad. Sinabi ni Atty. Garbin na sa paagi niya sa Kongreso mas mapapadali ang pagkonsiger nin mga programa, proyekto asin serbisyo sa mga legaspenyo. Mantang sa inisyal nindang paghuron kan sa iyang bayaw na si Ismail, hinagad kaini na taawanin prioridad ang healthcare system sa syudad, partikular na sa Legazpi City Hospital, asin ang pagpapakusog kan edukasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Nangapudan si Commission on Elections Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Balesa sa mga aspirante na nakamanalay na posisyon na magsumitir na kan sa indang Certificate of Candidacy nin ATAB asinday na pagalaton pa ultimong aldaw kan filing kan sa Oktubre 8, 2024 kung sa imposibleng magsurusuan. Ang pangabudan ni Balesa ginibo matapos ang paglibot niya sa manlenlay na COMELEC offices na nanotaran na nagkapira pa sa na nagsumitir kan COC dahil sa pigsasabing answerteng numero iyo ang petsa 7 asin 8. Nagpagirumduman sa Tony Balesa sa mga aspirante na magsunod sa mga polisiya kang komisyon asin para man sa mga suportadores maging kalmado asin ibitaran ang iriwal para magkaigon in healthy competition na nganing mamantinir man ang pasiorden sa riyon sa kondukta kan siring na aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Dietabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Dietabs. Ipigsuwestiyon ni Kamalig Mayor Caloy Baldo sa manihamiento kan Kamalig Water District na maghagad na nintabang sa Department of Environment and Natural Resources, partikular na sa Environmental Management Bureau para madeterminaran kung ano ang kausa kan paglabog nin tubig sa Kirasay Water Source sa Barangay Barrio. Sigun sa alkalde, ang nasabing mga ahensya ang mga ekipahes para maaraman kung ano ang nakakaapektar sa sitwasyon kan tubig digdi. Enot kaini nagpahayag nin pagkahadit si Manager Judy Opiano dahil sa biglaan na paglabog kan tubig sa saindang water source, kung kaya nasa 70% kan mga consumers sa sentro asin Upland Barangay sa Banwaan. Sa dagdag natong baretang lokal, ang probinsya kan Albay ang may pinakanghalangkaw na kaso ng pertussis o whooping cough sa Bicol Region. Sigun ini sa pinaluwas na pertussis bulletin kan Department of Health Bicol Center for Health Development poon pa kan Enero 1 sa September 28, 2024 kung saan nasa 88 mga Albayano ang tinamaan kan siring na helang. Sinundan man ini kan Sorsogon na may 39 kaso, 36 sa Camarines Sur, 4 sa Camarines Norte, 3 sa Masbate asin mantinidong 0 case naman sa Catanduanes. Sa kabilugan, nasa 170 ng kaso ng pertussis sa riyon, 120 digdi. Ang konsideradong ethical case asin 50 man, ang laboratory confirmed case asin 3 naman ang nagadan. Katakod kini sa girari na nagpagirumdum ang ahensya na ang pertussis nakakaulakit asin nakakagadan na kailang kung kaya importante ang pagkonsulta sa health center in kaso may sintomas arog sipon, abo asin kalintura na nagdurar nin sa rosag kuduang simana. Magkakatabang man ang pagkakompleto sa tulong doses nin pentavalent vaccine o 5-in-1 vaccine, diphtheria, pertussis, tetanus, influenza B asin hepatitis B. Padagos an espuersos kan Police Regional Office 5 para mamantinir ang pasiorden asin seguridad sa rehiyon. Patunay kaini ang implementasyon kan simultaneous anti-criminality law enforcement operations poon September 23 sagkod 30 2024 kontra sa illegal na droga, wanted persons, illegal gambling asin unloose firearms. Sigun sa datos kan komandansya sa ikinasang 39 anti-drug operations, nadakop ang nasa
43 na drug personalities kung sa ina konfiskar ang sobra sa 18,000 na gramo nin pinagtutubunan na shabu, asin sobra sa 8 gramo nin marijuana na may street value na sobra sa 93 milyones pesos. Nasa 58 individual naman ang nadakop na imbwelto sa illegal gambling, kasabay pa ang pagkakaaresto kan 25 mga most wanted persons, asin 112 other wanted individual, mantang 11 naman ang nagbayular sa lay na konektado sa loose firearms. Sigon kay PRO 5 Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, na ang nasabing mga operasyon ang nagpapahiling kan sa indang commitment na madakop asin mapanimbag ang mga personang imbwelto sa illegal na aktibidad. Kagadugang primerong parte po yung Kambareta alas 12. Mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kini. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Sa mga bareta niya to sa lado nasyonal,
Dahil ng extension pa ang pagsumitir ng Certificate of Candidacy o COC, sigong kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sinabi ni Garcia na nagtutubod siyang sa mga panahon na ini, dapat sigurado na ang mga gustong magdalagan sa eleksyon sa saindang kandidatura. Dagdag pa niya na halaba ng marahay ang 8 aldaw na pigtagama para sa COC filing po Oktubre 1, sagkod Oktubre 8 dahil dati 5 aldaw sa ini. Sinabi pa ni Garcia na sa primerong aldaw kan Oktubre 1, 15 na party list organization ang nagsumitir ng Certificate of Nomination and Acceptance o CONA. Mantang 17 man ang mga kandidato sa pagkasenador na nag-file kan COC sa Manila Hotel. Mantinidong pinagkakatiwalaan na ahensya kan gobyerno ang Technical Educational o Education and Skills Development Authority o TESDA sigon sa bagong pahayag survey kan Publicus Asia. Sa third quarter survey poon Septyembre 15 sagod Septyembre 19, nakakuha ang TESDA nin 72% na approval rating asin 58% na trust rating. Nagsunod sa TESDA ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa 51% na trust rating, mantang ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa approval rating na 70%. Ginibo ang pahayag survey sa 1,500 na respondents nationwide. Mientras tanto, pigadalan kan Philippine National Police o PNP ang atab na pagpapatob kan gun ban para mabawasan ang bayolensya na may kinaraman sa 2025 elections. Bilang kasimbagan, sinabi man kan Commission on Elections o COMELEC na ang gun ban pwede sanang ipautob sa panahon kan kampanya. Alagad na sasabutan ninda ang intensyong kan PNP. Sa sarong entrevista, sinabi ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco na nasa kamot kan COMELEC ang gun ban. Sakop kan gun ban ang pagkokontrol o pagkontrol o kaya pagkokontrol o regulated na kemikal asin pampasabog. Siring man sinabi nila Janko na isa sa alang-alang kang COMELEC na yan bank ang pag-ariglar kang panahon ng implementasyon kang gunban in kaso magkaigwa ng rekomendasyon na katala na magpo ng kampanya Enero 12, 2025. Nangako si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, overall chairperson kan Quad Committee kan Kamara de Representantes, sa pamilya kan ginadan na si PCSO Board Secretary Wesley Barayuga, nagigibuhon ang gabos para maresolberan ang pagadan asin mapanimbag ang mga nasa likod kaini. Ginibo ni Barbers ang pahayag kasabay kan sa iyang pasalamat sa pamilya Barayuga sa pagtitiwala kaini sa Quad Committee kan Kamara naggibuhon ang investigasyon. May kinaaraman sa pagadan, 4 na taon na ang nakakaagi. Si Barayuga, miyembro kan Philippine Military Academy Matikas Class 83. Ginadan kan lalaking nakamotorsiklo mantang papauli na kan Hulyo 30, 2020 sa Mandaluyong City. Ang pagadan sa iya enot nang pinagkonektar sa illegal drug activities. Sa pagdangog kan Septyembre 27, nagtestigo si Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza asin ang civilian anti-drug asset kaini na si Nelson Mariano asin itinuro sinda dating PCSO General Manager Royina Garma asin Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo bilang nasa likod kan paggadan. Pigkakarkulo ka National Food Authority o NFA ang sobra sa kabangang bilyon pesos na income hali sa mga naipabakal kaining bagas ngunya na 2024. Ini matapos na aprubaran kan NFA Council ang price hike na 38 pesos kada kilo na bagas na pagpapabakal sa Department of Social Welfare and Development o DSWD asin sa iba pang ahensya ng gobyerno. Sinabi ka ng NFA na pitugutan kan DSWD na miyembro man kan council ang nasabing presyo kan produkto. Sigong kay Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. na makakatabang ini para mabawasan ang pagkalugi kan NFA asin pagkaigwa nindugang na pondo para makabakal nin mas dakol na paroy gikan sa mga paraoma. Siniguro man ni NFA Administrator Larry Lacson na ang pagitaas kan presyo sa DSWD pati naman sa iba pang mga ahensya dahil makakaapekto sa presyo kan bagas sa merkado. Sinabi pa niyang ananuman na polisiya uminagi sa magkakanigo asin sufisyenteng konsultasyon asin pag-aprobar kan mga nagakanigong ahensya kan gobyerno.
Pipasipa na kan Internal Affairs Service o IAS kan Philippine National Police o PNP ang tulong pulis asin ang pagsuspindir sa saro pang pulis na embwelto sa sapiritan na pagkawara nin duwang lalaki sa sarong bako autorisadong checkpoint sa Imus, Cavite kan Hulyo 13, 2023. Sigon kay PNP IAS Inspector General Attorney Brigido Dulay na nadiskubre na ang mga pulis na embwelto iyo an off-duty asin daing autoridad na magkondukta nin checkpoint. Apwera padigdi inako kan mga pag-iriba kan mga pulis na ang mga lalaki dinakop dahil sa aligasyon na pagdaranin marijuana asin drug paraphernalia alaga daing opisyal na record o pag-turnover kan mga nakumpiskar na bagay ang ginibo. Sangunya nasa ngatanan nin administratibong kaso ang mga pulis. Sinabi niyang ang PNP na ang bahala kung papaboran ninda asin ipapautob ang dismissal kontra sa mga pulis. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagdeklarar kan Foreign Ministry kan Israel bilang persona non grata si United Nations Secretary General Antonio Guterres. Sigun kay Foreign Minister Israel, Katz it na epektibo, tulos ang nasabing direktiba asin pinagbabawalan ng makalaog sa saindang nasyon si Guterres. Ginibo ang nasabing lakdang dahil sa daitulos pigundinar ni Guterres ang pagpapaura ng missile kan Iran. Inakusaran pa kay ni si Guterres bilang anti-Israel asin nagsusuporta sa terrorist group. Enot naman na kinundinar kan Israel ang daitulos pagsulong kan United Nations bilang terrorist organization kan Hamas na luminusob sa Israel kan Oktubre 7, 2023. Baretang Sports, linampaso kan Meralco Bolts ang Macau Black Bears sa score na 97-85 sa East Asia Super League 2024-2025 season. Nagbida sa pagana kan Bolts si Chris Newsome na nagrehistro ng 18 puntos, anom na assist, 3 rebounds asin 3 steals. Mantang igwang tig 17 puntos si na Allen Durham asin David Kenned sa kawat na ginibos sa Mall of Asia Arena. Napababa pa kan Macau ang kalamangan kan Bolts alagad sa last quarter dai nagpapugol pa si Newsome. Sa ibong nalado dai nagtrayumpo ang San Miguel Beermen. Sa kamot kan Suwon KTO Sonic Boom, kan daugon sinda kaini sa score na 87-81. Lamang pa ang Beermen sa halftime sa score na 43-89. Alagad pag-abot kan third quarter, uminarangkada ang Suwon sagkod na mabukod sindang asin madaog ang Beermen. Sa satuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, BV, anapod sa imbensyon kan sarong South Korean professor na si Chu Jae-won sa sarong ekipay na may kakapasidad na i-convert ang nati kan tao para maging kapakakinabang na fuel. Sa pag-aaral kan Ulsan National Institute of Science and Technology, ang BV ibubugtak sa mga restroom kan sa ilang eskwelahan. Ang BV may kukondinar o magkonsiderar na eco-friendly dahil ang taimbis na tubig nagagamit inin vacuum pump para ma-flush anati as inapapaduman sa sarong underground tank sa tabang kan mga microorganisms na nakabugtak sa tangke pigsasara kay ni an ati asin na eco-convert bilang methane gas. Sigon kay Professor Chu Jae-won, may kakayahan ining makapagprodusir nin 50 liters nin methane gas. Sa presente naging matarayong po ang pagbugtak nin mga BV sa mga restroom sa UNIST. Ang gustong mangyari ni Professor Chu Jae-won na mapakinabangan man ini kan iba pang eskwelahan, opisina de gobyerno asin pampublikong establishmento sa bilog na South Korea. Sarong lola sa South Korea na nagbalo na maging representative kan South Korea sa 43rd Miss Universe pageant. An 80 anyos na lola na si Choi Sun-hwa matapos ining maging finalist sa Miss Universe Korea. Ang pagpartisipar ni Choi kasunod kan desisyon kan Miss Universe organization na halio na an age limit kan mga gustong maging contestant. Sa ibong kan sa iyang edad, kumpiyansa si Choi sa iyang kakayahan asin excited siya na ipahiling an sa iyang gayon asin talento. Gusto niyang mamangha sa iya
an kinaban. Namundag ka 1943 si Choi, sarong retired hospital caregiver. Sa edad na 70, nadiskubre niya an sa iyang talento sa pagmumodelo, kung saan na-feature sa mga fashion magazine. Matapos ang ginibong 2024 Miss Universe Korea, nagpalyar si Choi na mapili bilang representative kan South Korea sa 43rd Miss Universe pageant na gigibuhon sa Mexico. Oktubre 3 kan taon 1884 o 1884, nagadan sa edad na 35 anyos si Leona Florentino, ang primerong Filipina poet sa lengguaheng Espanyol asin Ilocano. Si Florentino ang pinakang primerong Filipino poet na guminibo ng pangaran sa Pilipinas asin sa Europa. Ang sa iyang mga tula na pigbida sa Exposition General de Filipinos sa Madrid kan 1887 asin International Exposition sa Paris kan 1889 kung sa dakol ano minanga kay Florentino bilang pagmilbid sa sendang literary ability. Kay banan siya sa Encyclopedia Internationale des Overes des Femmes o an International Encyclopedia of Women's Works. Sa atab na edad, si Florentino ang may kakaibang tali asing kakayahan na makapagsurat ng mga tula sa tabang ni Padre Evaristo Abaya. At sa iyang mga literary works, ang mantinidong buhay asin nakapreserbar sa sarong monumento sa Vigan Ilocos Sagkod Sangonyan. Mga tugang inapang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta at tinipon na si kinalap sa DCGB News Base. Napakarang ka na katuwang nato sa pagsurat ng bareta, Angel Mustasa. Naman po dyan si MJ Jaresco. Get well soon kay Jenny Matthew Valleran. Dalo technical, katuwang tapo dyan si Kuya Nems Flora. DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Pangarang po kabilog na tropa ka Mega Force Patrol. Hello kay Sir Rolly Alvarado watching from Pasay City. Hearing man si Primay Marichu Gregorio also watching. Danny Gregorio is also watching. Kuya Nems Flora is watching. And si Helma Manay Helma Cordova Sagin. Siring man si Brad Julius Manahan, si Pork Chop, Rene Crisostomo 43009, si Kuya King Rinaldo, and si Manager Ricky Dineros is watching, and si Boboy San Pablo is also watching. Siring man si Papa P watching. Nakabos po nagantabay sa Samintunan Kilo sa pitang ka mga radyo. Siling man sa DCGB YouTube channel at sa DCGB Live app. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dayiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Mga kababayan, duwa na po na parang gobernador ang nag-file sa probinsya Canalbay as of today. Congressman Joey Salceda, under lakas CMD, at saka si Governor-elect Noel Rosal. Ano ba yung partido ni Governor Noel Rosal? PDP Laban. Kanina po yan. So, yan po. Antabayan na po ang iba pang ma-file ang COC garo si Governor Grex sa masunod pang aldaw. Sendo ka, boss. Thank you. And God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kaming magtutropa, laging ganado sa trabaho.